Swastiastu. Pamiarsa sinareng sami, matemu malih majeng ring titiang Ni Made Herwinda Suciani ring acara Orti Mahaprabha. Sane mangkin, titiang jagi nyarengin Ida Dane sinareng sami wantah 5 menit ring acara puniki. Nemonin rahina Wraspati, wuku Wariga, pinanggal 8 Desember warsa 2022. Mungguing orti sane jagi titiang aturang minakadi pendataan penduduk utawi sensus penduduk ring Desa Temukus. Ring program BPS utawi Badan Pusat Statistika indik pendataan penduduk manut makasamian krama ring Kabupaten Buleleng warsa 2022, sane kasarengin olih krama saking kota lan pedesaan ring Kabupaten Buleleng, sampun kalaksanayang ring Desa Temukus. Wenten kalih jenis pendataan penduduk sane sampun kalaksanayang, inggih punika pendataan penduduk KB sane sampun katuju majeng ring istri sane sampun nglaksanayang pawiwahan, lan pendataan SDGS, inggih punika indik kawangun sosial lan ekonomi ring krama desa. Prabekel Desa Temukus nguncarang. Yang nanti yang berupa SDGs itu ya, untuk mendata benar-benar penduduk yang ada di Temukus. Nah, tujuannya adalah satu, kita mengetahui kepastiannya berapa jumlah penduduk, kemudian berapa jumlah laki atau perempuan, termasuk juga dari jenis-jenis agama. Inggih pamiarsa sinareng sami, wantah asapunika orti sane prasida aturang titiang, titiang Ni Made Herwinda Suciani, pinaka pangenter acara nglungsur mapamit. Menawi wenten iwang ring sajeroning titiang ngenterang acara puniki, titiang nunas geng rena pangampura. Sineb titiang antuk paramasanti. Om Santi, Santi, Santi. Inggih pamiarsa sinareng sami, wantah asapunika orti sane prasida aturang titiang, titiang Ni Made Herwinda Suciani, pinaka pangenter acara nglungsur mapamit. Menawi wenten iwang ring sajeroning titiang ngenterang acara puniki, titiang nunas geng rena pangampura. Sineb titiang antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om.